Hello and welcome back to my YouTube channel, FL Karbi. Penang arji dinglo neli YouTube along lam arjan kopine keselam le hedi. A-reason abang ke lalo, isi married, inut married person pulote online platform along hedi kam keklem aphan sungpik, hem arpu kedo atum abang ke. Lasi hem along, agrihosto hem along arpu kedo atum abang ke online platform along hedi kam keklem aphan sungpik. Kopi apotsi sungpik ma pulote content kaselamji aphan abang ke isi ri tarlip nangkok, ingchap nangkok dei. Lasi halahai kangsapji aphan hedi apor si pi-un nangji. Lapen isi family condition jongsi meme pulote online platform along kam keklem aphan sungpik an. Lason thakthak lo neli ta. Isi family problems lapen anpar abang ke isi apor manage un-edet titi apotsi YouTube along hedi active un-edetlo lapen anpar abang ke lam arjan kopine tame padak jai nangkok tilo. Lasi choklo lahai abang ke padam nang hedi. Ta pini isi nangtum pen chethan rapji pu alamthe abang ke lalo he. Facebook along isi kagos achet neli theklong do. Mane laso pa hedi chingki chethan ingtung ret pi he nangtum pen he. Hala kagos achet along ketok abang ke lason lo. Early marriage is the capital of poverty pu. Means koson lo ma, piso sumi ke-en dap, pinan sopo kedo dap atum ke isi keduk atiri pusi hadak abang tok he. Lasi akagos achet nangtum aphan la screen along klangkledet ta chokpo ke dei. Lasi haladak lapuson si tok. Amatsi laso alam pensi nangtum pen isi kachethan rapji pi asi neli ning hanglo he. Lasi pini abang ke nangtum aphan, nangtum pen isi apor che-ensi isi abang ke chingki chethan rap nang pu ya la. Lasi ahok hedi itum Karbi Anglong arong abang ke piso sumi ke-en dap lapen ke piso sumi, sorry, pinan sopo kedo dap atum hedi dopik, arta asap savet abang jetjet pen ta isi piso sumi ke-en lapen ke pinan sopo kedo chonrok rak lason atum dopik lapen anpar ke ove kechingki dei. Itum bahera ahoha abang thekdun longle dei. Sitame itum arong aje le dolo pulote itum arong aje ahut abang ke itum kadokave ta chini dei, kaike ta viral video ta ho, viral photo ta ho, kopi apotsi ong aret ma pulote lahai lo. Itum la arta kave pen ove kechingki, arta kave pen itum hong kedun lapen anpar abang ke arta kave pen itum arong aje kedun, arta kave pen itum koson lo ma romantic a-thoughts dei nai palu jo lahai hui pensi itum abang early marriage aphan abang ke early marriage aning abang hedi dokoklo. Laso apotsi chekhang un-e po, juthe jat pacheplang aling pacheplang nangpo, koson lo ma jelang lok titi dei. Sitame hula kajelang lok atum abang ke thang alam avepo, hula kesungdun abang ke api apo atum lapuson do. Lasi abang hadak matha-et pensi isi abang ke early marriage is the capital of poverty pu pulo dei. Isi abang ke itum hem ri choboche lo pulote kopi pilo kenangji dei. Kopi pilo nangji pulote itum ke chinidak alam lo dei. Hem rit kachoboche aphan abang ke itum hem do nangji lapen ke soksang do nangji lapen anpar abang ke pe ri kachingthang aphan do nangji lapen anpar ta itum tangka maha do nangji. Athe abang ke itum hem rit choboche lo pulote itum banghini vet le kedo verji kalidet dei. Itum hem rit choboche lo pulote itum isomar ta nangdopo, isomar nangdolo pulote itum a-population nangkampo, a-population jongsi nangkambom pulote itum hula kenangji ta, akenangji ta nangkambompo dei. Soksang pulote pini ason sang elindordet pulote mo next abang ke lini jo lapuson si nangkambom lason lo. Lapen anpar abang ke pe ri punon ajat punon tame isi abang ke nangkambompo. Lasi ilitum piso sumi enji pulo tangte en-e ako si ilitum ephrang aphan kemesenji aphan, ephrang aphan akedor plup an kali sitame itum chorchak mechit lapen ke ichethe abang mechit akhi adat abang ke itum chibirti si keme itum kadokave ta la abang ke clear dak alam lo dei. Laso apotsi ilitum hala piso sumi en dap prang apot le itum keduk atiri pu kalilo. Sitame hala itum piso sumi en-e ako pen itum kachesik jongsi thangnat ta ave pulote lapen itum a-family background jongsi thangnat ta ave, keduk aphuthak si ako itum abang ta ephrang kevang aphan thang chesik se pin pensi piso sumi en dunphit pinan sopo do dunphit pulote lake ilitum arloso si dukthupo lake. Itum kachingthurji kalilo, arloso si dukthupo. Isi dei, isi alam itum arta 16, 17 ba 15, 18 years pen jongsi piso sumi endet pulo tangte isi alam lo he dei. 15 years ba 16 years pen jongsi itum piso sumi endet pulo tangte ba pinan sopo dokok pulo tangte itum aphan ke nangli kam le chongdadunji puta nangpon abang avelang dei. Lapen anpar abang ke nangli akehelo le dunji puta nangli long voter ID do ma ave ma dei, laso alam lo. Lapen anpar abang ke nangli sai chongdaji pusitame hala nangli kachongdadunji asai ta klem thek ma thekthe ma dei. Bisar alam nangli hem kekim rong le dunji pusitame, cement akham jongsi nangli dunji pulote hala cement pathu tangho, ita kepangni tangho, kopi pine asai ke nangli thek nangji dei. Lapen anparle jakong akam, jakong akam jongsi nangli dunji pulote nangli jakong doma ave ma lasi chepaphrang nanglang dei. Lasi emethang ke-income ji aphan dei, emethang ke-income ji aphan lapen emethang kacheperengji aphan, emethang keng pen charjap un ajakong nanglilong doma ave ma. Laso ajakong jongsi nanglilong ave pulo tangte isi abangke keduk atiri binong lo lake. Biso some en dap lapen ke penan sopo do dap ta dei. Lasi pirthe along akesung thepik, hem rit kachoboche ke itum penanso mek jangrap longrap pet lote choklo, lahai lanvet kali dei. Penanso ba mek jang longrap pet nangpo, chebam longchom nangpo, lalote choklo la kali dei. Penanso kosonsi bang ateng amang kedodunji ma, kethakdun thekji ma, kachinghondun thekji ma, lahaihui a-thoughts, lahaihui a-mind, lapen ajakong haihui dei itum chepedo nangji. Ano pulote itum biso some en melo. Sitame la non ason itum thangnat akam ta klem thekthe. Ison akam le bang nangtoi tame katherak, lapen anpar abangke ajajat jason todo mati dei, lason abangke itum lam rot lo lake. Lasi lahai lo. Lasi don atum pini alam arjan abangke pu-an lo, chetongthu nang, apor kaprek dome thang.